ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ SKTV News ꯄꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯐꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯌꯣꯛꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯒꯤ ICAR Central Institute of Fisheries Education ga MOU ꯑꯃ ꯈꯨꯠꯌꯦꯛ ꯄꯤꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ Fisheries Department ꯒꯤ Director T Fulena ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ Parliament ki nongzu mifamda Manipur gi oiriba fibam yauna miyamgi oiba maruoiba isu kya pukhatkani haina Congress ki MP Gaurav Gogoi na phongdokre Manipur amasung Nagaland da khulai paiba singna Assam Rifles sa ambush sathakhraba matung Manipur da mathau tawriba CRPF ki personnel sing Amar vehicle da chathok chasin tawnana ba khangalakre hairi Amasung Home Guard personnel sing na taliba demand sing September 19 fawbagi manungda thabak taon thoknanaba Manipur lengakta Manipur Home Guard Employees Welfare Association na aroiba matam thakre Miyamda pau sandong na pizari Lamdam asigi yellow ngasing yokhatnabagi pandamda Mumbai da leiba ICAR Central Institute of Fisheries Education ga Memorandum of Agreement MOU ma khudik pinakre haina Fisheries Department gi Director T Fulena phongdokre Wafam asi nitai pa chuthik ta leiba DIPR gi auditorium da pangthokpa mid the press ka mari leinana Director T Fulena hai lamdam asigi maru oiba yellow nga ama oiriba nga ki jo asi scientific oiba moongda marum kokhanduna masing hena puthoknabagi pandamda Mumbai da leiba ICAR Central Institute of Fisheries Education ga Memorandum of Agreement ama khudik pinare Thaurang asigi makhada ngami sing training piduna tongan ba yellow nga pumnamak yokhatnabagi thaurang tawri haina phongdoke Makna makha taraduna Loktak Livelihood Mission ki makhada Department asina Loktak Pat ki paring oiriba Naran Sainada Case Culture Battery ani amasung 10 Culture Grow Unit ama semgatle loinana takmu pat thanga tawbul amadi Loktak Pat ki akoiba mafam singda Case Culture Battery yangkhai manga amasung 10 Culture Grow Out Unit kuntra manga install tawre masina nga gi pothok hengat hanbaga loinana Loktak Pat ki akoibada khundariba miyoi singi punsi mahing fagat hanbangamle haike Amarom climate change na piba chaithengi manung chana Manipur dasu nongju nungsada chauna ahongba lakba maramna nga yokpada mayoknariba khudongchadaba sing thengnanaba kari thorang lokhatpa yabage haibagi paukhum piraduna Director T Fulena hai climate change ka mari leinana department asina adaptive measures paikhatpagi wafam hojik fawbagi oina chapsana leitre hiram asida meeting changba horagani haike Amaromda ichauna maram oiraga awaba nangkraba ngami singidama Fisheries Department na Calamities Relief Fund gi makhada mating pibagi thorang lei mafam matam chana department asida pau piraklabadi awaba taraba ngami singda soidana mating pigani haike Makna makha taraduna Pradhan Mantri Masya Sampada Yosna gi makhada ngagi machinjak puthokna naba unit ama linglabasu fangpham thokpa electricity gi kilowatt fangdaba maramna ningthina machinjak puthokpa ngamdri hiram asida hen meeting changna naba thorang paikhatle haike lakpa nga sina sum hongi bisida moina market to sum capture toxin gi bida khoi gi ngami singchina tangai pataba ningon chakoba mela gumba dagi imoinu mela gumba sida tawbai wani to hojikti health benefits se khoi gi organic fishes mem gi health benefits se khangak padagi khara ngamba mi gaidi khoi gi local nga singchil loina bak tawnare except sareng natan ana nga gi demand se khoi gi mindset sida su lei gi bagini khoi andragi nga sina hongi aduga andragi nga sina si tawi haibagi mindset sida legi baine do akoina mayam si loina bak mindset se brain wash to bangam magadi andragi nga chabasina akoi da hakchang da si sohalli si tohalli akoi gi tangna Manipur gi nga chabangam magadi hakchang da health benefits su leire adui matakta leizari ba paisa khara do Manipur da tungnaga lehoga doini Manipur gi semitlon pagat andoini haibagi appeal se tawi Lakliba July ki kungamathoi tiki hogadoriba Parliament ki nongzumi famda Manipur gi oiriba fibam yauna miyam gi maru oiba isu kya pukhatkani haina Congress ki Lok Sabha gi MP Gaurav Gogoi na phongdokre New Delhi da ngasi paumi singda wanghangladuna MP Gaurav Gogoi na hai leiriba isu sing maru oina
Ayodhya, education system, automobile sector, foreign policy amasung Manipur gi hojik oiriba fibom gi matangda center da leidiba NDA gi lengak asina meeting changhaningi amadi Congress party na paukhum pamle adom oinamak center na chapcha na paukhum pirakadra haibasi wahang oiri Congress party handaki nongzumi famasida lepak asigi miyamga Mari Lainaba Amadi, Maruiba Isu Kya Pukhatkani, Maruiba Isu Kayada Kana Nainaba, Yahandanaba Amadi, Masagi Todang Kangdana Madudagi Natainanaba Lengakna, Parliament ki function Ningtina, Chata Handanaba, Honarakani Haina MP Gorob Gogoina, Center Lengakpu Maral Siki, Mark na Makataraduna Handaki Mifamasida, Lengakna Putorokpa Will Singi Matangda, Chapsaba Philip Amadi, Kongpam Amalong Naba, Congress na India Bloka, Chatminariba Amadi Opposition Ladiba Party Singa Kanagani, Will Sing Hek Putorakpaga Congress Chatminariba Party Singamadi, Opposition Party Singa, Kananainagani Loinana Pumnamaki, Yanabama Purakpaga, Warip Amalogani Haina MP Gorob Gogoina Fondoke. Handaki nongzumi famasida lepagasi yoiba isu kayana ngamna chatpagaloinana ruling NDA amasung opposition gi marakta akan mamongda wafang naraba yai panari panbaya badi handaki parliament ki nongzumi famasi lakliwa July gi tang kun gamathoi dagi horaga mathang tha August ki tang kun gamathoi fawba chathagani amaromda August tara manga ningtam numit ka mari leinana August tara humdoi amasung tara mari da session leiroi hairi Will the government answer and present its response? Will the government present its response on what happened in Ayodhya? Will the government present its response to what happened in the Indian education system? Will the government present its response on what is happening in the automobile industry, on foreign policy in Manipur? My fear is that the government will not allow Parliament to run properly and will not allow these issues to be raised because they want to run away from their responsibility on these important issues. Handakta Manipur amasung Nagaland da khulai paiba singna Assam Rifles ambush sathakraba matung Manipur da mathau tawriba CRPF ki personal sing amar vehicle da chatok chasin tawna pakhangalakre hiramasing matang da Hindu na fonglakpa report amaki matungina Manipur amasung Nagaland da khulai paiba singna Assam Rifles ambush sathakraba matung Manipur da leiriba CRPF ki unit singna chatok chasin tawbuda yariba makai amar vehicles jinana walenga ki makok thongba official amana khangan kre hari khongthang asi khangawdana chatharakpa thawong singdagi ngak thoknana bane mamang tha June da CRPF ki Cobra Battalion ani Manipurda thazin balai makogi mathau di kulai paiba singi mathakta search operation chathaba bunker sing thugaiba medi kusu kulai sing lokhat pani hariba thabak thoram sing asida sijananaba amar vehicle chamarom Manipurda hokiba tha anirongi mamangdagi thazin ba hokre haina official aduna fongdoki Pau asina makatana hai Manipur leiriba Central Force singi marakta CRPF na personal khwaidigi yamna street adu da mathau tawri hauzik phawda CRPF ki company chani rongi personal lising kunna Manipur da mathau pangthokli masigi sumathakta border security force ki company tara gi personal lising tara amasong Assam Rifles samad Indian Army lising kun taruklom na Manipur da lei hari handakta Manipur da thazin kiba Cobra Battalion ani gi personal singda training gap pi balai kre maruoina irang thorokpa matamda nupi sing yauna miyoi kyamana security ga mari leinaba Thabak thoram sing paikhatpada ayat apan pibagi matangda makoi sing adubo laksinabagi training PK amarom na Cobra gi personal sing adu administrative natraga operation ga mari leinaba khudaki oiba sathok sashin tawbada yaudana bakhangan ke makoi akaknaba thodang kulai paiba sing lakshinba nongmai paiba miyoi sing faba karingma surrender tawdraga na makoi gi mathakta nongmai kapnana ba pautak pibalai hari the Hindu gi pau asina makhatari Manipur Home Guard personnel sing na taliba demand sing September kun gamathoi fawbu ki manung da thabak ton thokna ba Manipur lengakta Manipur Home Guard Employees Welfare Association aroibu warol matam thakre hiramasing matang da Manipur Home Guard Employees Welfare Association MISDEWA gi president na kurik pi na Home Guard personnel sing na taliba demand sing matang da ngasi Chief Minister nam khemchana madi Home Minister Govindas Konthozam na ibu cherol sing pisinke Cherol adu da pallibu wafam di matam kaya ki mamang dagi Home Guard personnel singi fangpam tokpa sing fangana na ba madi leiriba wat pasing men khatna na ba Manipur lenga ki mari leina pasing da haizatuna laklei masigi sumathakta Supreme Court of India madi High Court of Manipur na piba While sing lenga ki mari leina basing na thabak ton thokta na leiri masimak personnel singi yamna laibak thibani Home Guard personnel singna kathokpaga loinana masagi mathau pangthoktuna lakhibani adubu personnel singda khangba ngambagi pangal electre maram aduna rises harkana laktiba September kun gamathoi fawbada talibada bi sing thabak ton thokpi drabadi September kun thadagi makal makha kyagi kongjang sing changchina ba Jun kun gamathoi da famkiba managing committee gi mifam na warep lore haina
wafam yauri Manipur Home Guard personnel singna taliba demand singi manungda Home Guard ki tokhaiba commandant general ama thambiba lenga ke employee gumna dearness allowance ti chadani funi thoi de hengatpa rasan gi senfam phanganba thabak tawbigi chahi homfu ni thoi natraga homfu manga de hengatpa madi hauze hangdura leidiba fam sing men khatpa yauna Home Ministry gi Civil Defense amasung Fire Service ki Director General VL Warana kumjali singani mari ki Mars ki kungama lenga ki mari leinaba singda irakhiba cherol gi matungina Manipur Home Guard personnel masinga sipuna lising ahunga chahunga marifutara marida hengat pa haibi yaure masiga loindana demand sing thabak ton thokna ba Manipur lengakta matam thakre Mapangal kanba Manipur ma oina na bohona badai khogi paipo singna chatlamba liklam kaihandana chatpa mathau tai haina kairau AC ge MLA Laurimbam Ramesor na phongdorakli wafpa se lining thongsana mahi Temple Board LSTB la sinduna kyam gai dalaiba kongba mairongbi turel la pangthokpa tara khayom lakpagi thoram da mak na phongdokibani hariba thoram asi chahi khudingi inga thagi humni panba natraga mangani panba numit ki tha yingduna lepak asida awana tarakpa matamda ibudhogi tara khayom laktuna yaifa thongnibagi thoram amane LSTB LUCHINGBI Singh board asigi loishang tara ki thaupu bamadi amaiba maibi kyana sarugya kiba thorma du MLA Ramesor na haikibada layoi khrabai khoi ki paipu singna chanaramba chana kanglon lining laishon amadi thogulon na chingba pumnamak matam leiba kibikta mirai bayade maide khoi ki amaiba maibi singna phongdorappa wafum kayada chumba yaukidaba nate maram aduna khoi ki leiriba chanabi khudingmak ngak senduna thamba haibase khoi ki thodangni haina makna phongdoki Mirai bayade ba chumma yawe paw chalakpada chana ba yaw maita khoi mai brain ngasi tobi thorom masina leba ki afa porkan hai posna na thamjani ngi adon lo chalakpada hani ngi sina khoi lebi ba hani paipul chalam balinglam chalagadi leba cham kan ngan hai posim thamjage history na sakine hogi ba khoi Manipur sida paipul chalam aseng ba ninglam chalang matam yam kan ba leba am wen malek cho ba thangna ba state kaya to ba kanti kaya khoi Manipur na thosin pairam magi wari khoi na like ta kare tamalai adona Manipur se yam kan ba dum leba am gi hagadi paipul thambiram ba ninglam chalaga afa ba porkan hai posim ai Manipur mi am na thamjage Migi wayena ama lagi wayena ama mamai thangda lagi wayen lakani lagi wayen lakna mainakta taibang mi koigi ipai pudi lai oibanina mafam leibasingda koi tindai leitai minaba haibase masidi tekcha salai tereki amaibi akhang hai leibaki kau pubiri bapunamak yauna tinadana ibidaugi khubamda asumba thoram khara pangthokpagi mathau pangthokjabase masi khwaidagi laibak phabani LMS Law College Imphal DM University ge School of Legal Studies ka khusham naduna International Justice Day lisingani kunga taru ki thoram ngasi LMS Law College ki mini auditorium na pangthokre tharmadu da Advocate General Lenin Singh Hijam retired District in Session Judge Aribam Nautaneshwari madi LMS Law College ki Principal Dr. RK Premila na mitunglan Singh oina sarugya ki DM University ki Constituent College Singh ki Principal College asi ki faculty maso Mairoi Singh na sarugya ki ba tharmadu da ongoing crisis in Manipur and prevailing law of the country haiba hiramda Aribam Nautaneshwari na marik chuma wafum kya thamke tharmadu mari leinana LMS Law College ki Principal Dr. RK Premila na hai Justice Haibasi karino haiba mipum khudingmak na khangma mathau tai Justice Haibas na ikoi da thajaba leihangadoribani Manipur da leiriba mahiroi singna justice ki maramda ningthina khanglaba matung atopa mahai miyoi singda masigi wakalon asi sandokadoribani maram aduna yariba makai justice ki maramda ikoina khudingmak ta mayik singna khangnana bahona minasi haina makna phongduki Everybody say entitled to the justice have say si porak na bohona bada khoi gisu praja sing thi da khoi chhatra sing se khoi enlighten to holaga moina hayeng practice to bani khana hangde ani thengna pa matam da justice kaino have say people da khanghan bangam ba justice se ari gai people sing se da impart to bangam na bo khona na bagi da mak da khoi chhatra sing se khoi na enlighten to han ba expert myam kauraga kholaga sing je to raga khoi asi dum ta khoi pangthok jabani ngasi thoram se Kumza lisingani kungamari da kaukiba Hindi primary ozagi fam chamagatara nipan madi Hindi graduate ozagi fam chanigatara ki hauzik fauba pangthoktana leiriba examination sing atuba matamda pangthokpiu haina All Manipur Hindi primary and Hindi graduate teachers aspirants group na lenga ki pokning chingsilakli Manipur Press Club ki Kaubru Hall da ngasi pangthokiba pauki mifamamda group asigi convener Irom Pibarsu na hai chahi hendok lagadaba candidate singi awaba yengduna pangthoktana leiriba Hindi primary amadi Hindi graduate oza launanabagi recruitment examination athuba mathamda pangthokpiyo oza launanaba kumja lisingani kungamari gi March 13 da education is na cherol
थोख्रबनी एग्जामिनेशन असिगिदमक हिंदी की ओजा कयान अप्लाई तौबग लोइनन एडमिट कार्ड फाउब इशू तौख्रबनी अदुब चही अनि हेंजिलक्लब फाउब रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन असि फाउब पांगथोक्तना लेरी एग्जामिनेशन असि पांगथोक्तबगी मतंगदा ग्रुप असिना एजुकेशन एस की डायरेक्टर याउना चीफ मिनिस्टर ग फाउब उनख्रबनी मणिपुर की गवर्नर लेपाक असिगी प्रेसिडेंट अमदी प्राइम मिनिस्टर फाउबदा मेमोरेंडम पिसनख्रबनी मतम चाना एग्जामिनेशन पांगथोक्तबना कैंडिडेट सिंगदा पुकनिंग वाखल हंथब अमदी पेंदब कया थोखलै मरम अदुना अथुबदा एग्जामिनेशन पांगथोकपियु हाइके 11 March 2024 da Hindi primary amadi graduate ki zalong nanabagi notification se thoi aduga admit card se hojik thoktuna leire tobudubu exam gi schedule amadi center sing number sing se koi pi dedana leiba sangaba oja gi recruitment si gi examination se karam kanda tobudabano aduga thengdari bisigi maram na sing basi panbi raganu thousands of aspirants me amagi koi gi sangna academy upper age limit hentorakadore adu hetokusu yorabani aduna सरकार सिदा अपील तौजरी नुसीजग्रब अखोई सरकार ने अखोई आशापोंबा सरकार सिदा थमजरी अखोई पंधब तौदना अदि मथंग मथंग नंझलकदब म्याम सिंगसे लेबनिना अखोई ओवर एज वरपा म्याम सिंगसी यंगबिरगा अथो मतमदा एग्जामिनेशन पांगथोकपिदना अखोई वालिबो ओजा सिंग हिंदी की ओजा सिंगसी लौबिरो लेट वाहिंगबम निपामसा मेमोरियल ट्रस्ट वांगोई नसिंद्र मणिपुर की चीफ मिनिस्टर ओइरंबा वाहिंगबम निपामसा की 13 लक सुबा लेखिदबकी कुमन थरम ngasi वांगोई वाहिंगबम लेकाइदा लेबा महाकी मयुमदा पांगथोखरै ngasi की थरम अदुदा लमसांग एसी की एमएलए सोरखाइबम राजेन लेट वाहिंगबम निपामचा मेमोरियल ट्रस्ट की प्रेसिडेंट वाहिंगबम बसंता ट्रस्ट की डोनर ओइनाम लुखोई सीपीआईएम मणिपुर स्टेट की प्रेसिडेंट केट्री मयुम सांता डेम कॉलेज ऑफ आर्ट्स की मणिपुरी डिपार्टमेंट की रिटायर्ड प्रोफेसर डॉक्टर ठोकसोम इवोनबे थमालमरी कॉलेज की प्रोफेसर के एस गौरचंद्रन सरुक याकी थरोंगी सरुगम मोइन वाहिंगबम निपा मचागी निंगसिंग खुबम दा लेबा फोटोदा हैकल एकतम के तुंग दा वाहिंगबम निपा मचागी मरमदा आइबा सोवेनर मफोंगदुना मियाम दा खुसिनके थरमादो गमरी लेनन लमसांग एसी की एमएलए सोरखाइबम राजन फोंगदो किबदा मणिपुर पालम चीफ मिनिस्टर मतना नेशनल गेम्स मणिपुर तौबंगम खिदे दुबो लेखिद्रब वाहिंगबम निपा मचाना मंगारक सुबा नेशनल गेम्स मणिपुर पुरक्तुना माइपाक न पांगथोपंगम की हाइना सु सिंगथाकी aduna sida yarakpadi sarkar duna aina MLA oiraga saharuda yarakani yaroi haibadi ngamdri man yam chawo involvement si chang adubo aina sa hajali do miyam gi responsibility puraga chakraga kendra si mihoramu oiraga di madu yanana na bagi madu gi idea di aina madu gi thona pangal di ai dai ka oijage केंद्र सिगी मियां मेंदे तंग छिनबी उसिदने मियां का हजनी से अदोय तागबी ए होगी ब इलेक्शन दुदा आइसु नामने सब कम्युनिटी न खर लेबी आई नामने सब इवन काम गारगदे आई कैबिनेट मिनिस्टर ओमा पीगे नंग छि दे हारे कनो हारे आई कैबिनेट पामजदे आई सिंतन तो बिरमो आई सिम तो दे रानी दे को हा ये आइबगी मदुगी फीलिंग दु ओगा मदु नांगरगा आई वखंदा माने पांथोक से है बगी लोन थिंख्रवा लालौलुप सोरेपागी कदर मंगसी थौबाल डिस्ट्रिक्ट की थौबाल पुलिस स्टेशन कोनबा थौबाल हाउखगी मफम अमदगी फागत पंगमख्रे मणिपुर पुलिस ना फोंदोरखिबगी मतुंग इन फारबा सोरेपागी केदर वांजिंग सोरखाइबम लेकाइदगी युमनाम नरेश सिंह अतोपमिंग काकपा चही कुनगनि तरुकनी हाइरी मणिपुर पुलिस ना मियोई अनि मयाई काबा निसागी पोलम सिंगा कोना नंगसी फागत पंगमख्रे मणिपुर पुलिस ना फोंदोरखिबदा जिरिबाम डिस्ट्रिक्ट की लखीपुर चिंखा वार्ड नंबर 9 दगी कोंजेंगबम कुला सिंह चही 94 हारिबा मियोई एसी किलोग्राम 53 ग्राम 9 की गंजागा कोना नंगसी जिरिबाम मयोल की लमखाई कैथल दगी फागत की अतोपा थौदोक अमदना थौबाल डिस्ट्रिक्ट की लिलोंग लेहाव खोंग लेनुंग होटल मनिंग दगी एमडी जाकिर हुसैन अतोपा मिंग तोंबा चही 94 हारिबा मियोय असिसु मयाई काबा निसागी पोलम सिंगा कोना नंगसी मसागी मेमदगी फागत पंगमखे मंगोंदगी फागलखिबा पोलम सिंग अदुदी कोरियन कफ सिरप पी नाइट्रा 10 टैबलेट अमसुंग ट्रोस्पास प्लस कैप्सूल सिंगनि हारि
Automobile industry ki D segment da revolution purakpa ngamlagadaba Morris Garage ki Majestor haina mingthonba SUV amangasi haunabi matungina launch sokhrei Manipur krida leiva GMDS Motor Private Limited tapang thokpa launch tobiki thormaduda Wangkai SC ki Maletius Arun Kumar Manipur Police ki DIG and Herozit Imphal West District ki DCM Ras Kumar madi Manipur lenga ki Transport Department ki Director KS Dainana chingba miyu kya susarugya ki ngasi launch tokhiba gari adu ki matangda GMDS Motor ki internal dealership trainer Mahesh Laishram Nahai Majestor Haina Mingthonba SUV AC 4x2 amasung 4x4 ki makhal ani lei MG Motors na puthokpa gari singi manungda Majestor na hanba oina triple differential low M crawl amasung driver amani co driver ki sita massage tawnabagi feature amasu yauri haina mahakna phongdukhi मसीजी सुमनेगी गाड़ी खक्त नसदे अखोगी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री द रिवोल्यूशन अम पुरकदब गाड़ी ने मरमदे अखोगी डी सेगमेंट गाड़ी द हाइरिबा अखोगी एमजी मेजर्स सरसे कोने डी प्लस हाइजे फर्स्ट इन इंडस्ट्री डी प्लस सेगमेंट द पुजर कोने एमजी मेजर्स लो को अनो फीचर याम हापे अतोप इंडस्ट्री द याव दब वेरिएंट जी अनि थोंग लाए को सेवी 4x2 से 6 सीटर की ऑप्शन लाकनी 7 सीटर की ऑप्शन जो लाए तो सेवी 4x4 अमस अखोगी 4x2 सिना 40,99,000 की स्टार्टिंग ने तो 4x4 सिना 44,99,000 की स्टार्टिंग ने All Manipur 1997 West Adult Teachers Association Sinduna Lakiba Tang Traga Mapangi Ayoki Pung Tramatoi Makai Tabde Imphal gi Babu Prada Leiba Durga Mandir da Regularization Adult Teachers Singi Leiba Court Case ki Matang da Mifuma Mapang Tholakani Hari Hariba Mifuma se da Adult Leiba Oja Singna Matam Sana Saruk Yana na ba Association Asigi convener na Kangalak Lei Pau gi Maraktana Tenma Brega Matang nominasi Akoi rice, Akoi Agro Mining Associates na miyam gidama amuka su panganjare, fortified rice haplaba cheng, Akoi fortified added rice. Season abiu kana balobiu, miron mimama amadi punung de leriba angang de gina chorok laba fawbada, masa sondam nadamba, mahi masing de puning changdaba, chaudam thinba, brain son mana chingba kaya ohelakpa yabadagi ngakthok pangamba, makupta na sugay raba cheng the micronutrients haptuna amuk chengi mawang matawga chak manana sem laba cheng makhal amani, fortified rice. Akoi fortified added rice asi phasai na su ayaba piraba Bharat Sarkar na ICDS napsa midday meal na chingba scheme kaya da fortified rice haptuna miyam da panganbagum chap mana na panganjari bani masida iron folic acid vitamin B12 na chingba machal suna yauri atopa lamga changdam na duna quality laina putoklaba hekta magthong duna saba yaraba chengi Akoi fortified added rice season abiu Akoi fortified added rice Baikotana piri maruchik patin sing daging ngakthok patanatana atopa kanaba sing khudamuina pambi singbu mara hena sathanba amasung phau pambi singbu masa hena pokhandona phauthok asuki matik lehali matam sangna tin tahande hanjan hidak sajana bagi mathau tahande buyers ke baikota lau balomi singda thajobaga loinana hena saukhat halle amasung lomi singda akiba amata lehande Buyer Council Active asi phauthaba singkhak ki ngakthong aba semani amasung hidak asina napi makal khudimak manghan bangame sumna tangi phauhun khraba natraga lingkhraba matung numit nipani dagina 12 fawbagi manungda sizana bigadabani khwaidagi sathiba napi makal khudimak pusu manghan bangame maram asina khuleng nepigi chading hanthale loinana adongi senthok hengat halle lomi singi damaktadi Buyers Council Active na khwaidagi faraba pambaidi Break matung da mayam butaram noksari makhataba pau pizari Atal Incubation Center, Manipur Technical University Innovation Sinduna Investment Demo Day cum Startup Bootcamp 2026 ki thorong ngasi Imphal Hotel ki sangai hall da pangthokri AIC SMU Technology Business Incubator ka khusham naduna pangthokpa thorong adu dalenga ki Planning Department ki Director R.K. Radeshna Joint Director Tombishna AIC SMU TVI ki Vice Chancellor Dr. G.K. Prabhu AIC MTU ki CEO Jimmy Laishram amadi JCRE Group ki Managing Director L. Niranjan Jusarugyaki thorong mari leindana Planning Department ki Director R.K. Radeshna Nahai Innovator Mentor Bank Officer amadi nahaoiba entrepreneurs sing ya punba platform ama samgatpada nungaiba fawi Center by Khaliba Startup India Digital India amadi Magnet India na chingbada Manipur saruk yari India amadi Southeast Asia gi leipak singa fauna river state mo oiba amasung haithoi sing thoiba na hakya leiba lamdam ama oibana startup business ta mai pak na bi ke chobu maram amani haina phongduki
Manipur has significant potential in sectors such as AI, agri-tech, healthcare, food processing, tourism, sports technology, bamboo-based industries, renewable energy, logistics, electronic and other emerging technologies. These sectors can create employment, attract investment and accelerate the state economic development. I would also like to encourage our young entrepreneurs to dream boldly, remain resilient and continue learning from every challenge. Innovation demands perseverance and today's idea can become tomorrow's global success stories. Manipur ki handloom amasung handicraft ki potok sing na malim na choba mafum mama kanana pagi thosal leptana pai khali haina Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation Limited ke Managing Director EZT na phongdurakli Wafbas India lenga ke Ministry of Textiles ki senang makhada Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation Limited na silaga nilakuthi da leiba Arvan Hatta numitra mari ni chupna chatharakpa State Handloom Expo loismi ki tharamna makna phongdokhibani Tharmadu the Director EZT Singh Nahai Manipur lenga ki makhada leiriba Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation Limited asi India gi leiriba tai corporation singa changdam nabada noptrabani corporation asina Manipur gi handloom amaso handicraft ki Yokhat pakhangna malim dai khoi gi oiba mafum makanna mathosal sing leptana paikhat laga lakli mak na hai kumjali singani kunda fishabi singi Mikok Thibada Street Asida Fisabi Lak Ani Hena Lay Haina Panke Adubu Chita Ubakaya Yauki Hypedagi India Lengak Taikogi Fisabi Masingase Lak Ani Lising Yang Kairom Lay Haina Kangan Malakre Amarom the India Lengak na Piriba Pension card asiga manaba mongda Manipur gi Fisabi Singi identity card pinanava department asu honari madugi damak matik chaba data khongkat pagaloinana athubada card pithoknana mathorang tori card asigi makhada lengak na piriba scheme singi khudong chaba fangangani haina makna phongduki entrepreneur na argi bharat tex yobong ngamdragasu magi photo export to haibase masamang yawre ne khanba dum yare hauji odes ki pot amaga hanogi pot amane then atopa embody to bot pone tuna karambagi normally adu high pot hum sidani kanna moina kona phangiba buyers aduna hauji adugi buyers je phamba matam dagi di hauji se koi thola kan study tawrane ba nasai export to ngamni hair mane wa da lei ngamuna yes sir yes haiba taragati sida a haiba nu pamana si saba matam da mangam da taragati b c d myam ko myam puna support to munara kanda magi potu ga chanda manaba sara kanda akoi thabung koi puna khona munara kanda collective wakhan du pula kanda koi export akoi dagi exporter je ahan boina export direct exporter je gum toro kanda koi export la hono honda je Manipur University abadi DM University da VA VSC ma di BCom gi undergraduate mahiroi singna second semester da tamgada va ability enhancement course to AAC2 gi textbook pau Sainal Hung Pi Ho language system amangasi Thadokuki literature society TKLS na hung nabi matung ina phongkhrei ngasi phongki pa textbook asina Thadokuki language ki awang batha ki academic ta chobomai pakpa ma oirgani hari masi national education policy NAP 2020 ki makhada ma di national curriculum framework NCF ki makhada major indian language MIL gi subject oin undergraduate ki curriculum da yauragani kumjali singani kungamanga da phongki ba Thadokuki ability enhancement course 1 AEC 1 textbook pau Hengilna Kizabata knowledge of language and communication gi mathak tangasi gi asin undergraduate mahirui singi language foundation oregani Lairi kasi maming leraba academic amadi language scholar Dr. Ngamko Hau Haukip na ivani Mark travel for singi socio-political study da specialist oiduna PhD fangke loina ngasi gi lairik asin mahaku Thadokuki contemporary literature amadi awangba education da ahanba oregani hari Hauzik Manipur gi oiriba tangdu leita daba phimasi ki waration pigedabani haiba demand tawratuna ngasi chingmeirong mamang lekai gi community hall da maikai dong miam na sarukyatuna wakat mifam pangtokhrei joint action coordination committee Paumai Colony Development Authority, Paumai Colony Mera Paibi, Laifum Kunau Maning Lekai, Kairang Makhalekai Mera Paibi, Chingmeirong Kabu Women Society, Chingmeirong, Ima Panthuibi Mera Paibina, Amuko Poire Lemerol Amova, COHR, the MSF Kia Punba Moiriba, Lup Mangaga Kusam Naraga Wakat Mifamadu Pangtokibani.
इंडिया की लानमी सेमगटपा खुने की लानमी टेररिज्म की थवोंग चथदुना मिचम मियाम की लन तुम मई थाब मदी मिहात मिपुन की थबक खुदक लेफल्लु हाइबा बैनर की मखादा पांगथोप वखत मिफमदुदा अमावा की प्रेसिडेंट इबेमा अमुको की सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन लाइसुम कृष्ण चंद्र COHR की चेयरमैन फुलिंद्रो कोनसम अमदी पोइरे लेमरोल मेरा पाइबी अपुनबा मणिपुर की सेक्रेटरी जनरल TS अपाबी नवांगांग के इकोनॉमी ब्लॉकेट खक्तना कुकी सिंबु माइथिबा पीगदबनी कुकीदा पोट पीबा येलहोमी की येकनबनी हाइना फेडरेशन ऑफ हाउमी न फोंदरक्ले ngasi फेडरेशन ऑफ हाउमी न थादरप चिरोल मन हाई कुकी सिंबु सौगतुना नगा अमदी मैतै दलंदा हनबदा मतिंग पांगलिबा पॉलिटिकल पार्टी की मियोई सिंग अमदी मपुन चानबा मियोई सिंग की चेक्शन न बाहिरक्ले कुकी न चथरक्लिबा लान असिदा कुकी खुलाई पाइदबा येलहोमी एकोइना थिंगनगदबा लान की मखल असि मखोइना नोंगबदा सिनरीबा पोलम खुदिमक थिंगबना ओइरे नागा अमदी मैतै सिंगना पुने इकोनॉमिक ब्लॉकेट चथदुना कुकी सिंगु माइथिबा पीगदबनी हाइना फोंदोक्लक्री हौकिबा नुमित खरनी की ममांगदा यारोवुंगदगी मियोई अनि अमदी नापेट पलीदगी मियोई अमना नुपी मचा अमगी इकाई खुमनबा सोकपा याबा वाहै किया संदोरकपदगी ngasi पलेम की ऑफिसता कौखतुना वाखल ताहलबा मतुंग इमुंग मनुंगदा सिनक्रे हारी हिरम मसिगी मतंगदा पोइरei अपुनबा लेमरोल मेरा पाइबी पलेमगी माइकैदगी थादोरक पचिरोल मन हाई कनाउमा मगी इकाई खुमनबा सोकपा याबा वाफम सिंग अमुखना थोहलक पतारबदी मदुदा थोरकपा अफफत पुमनमक मसा मसाना पुगदबने लमदम असला लैरिबा ममामपा ओइबा सिंगना इनखलक्लिबा मचा ओइबा सिंग अचुंबा लंबिदा पुननबा मफम मतम चाना वरक वतेंबियो थाक्सी खासी लैबा मदी मरु चंगबा खुनाई अमा ओइननबा होटनबदा पुना थौदांग लोमिनसी हाइना जेरोल असिना मखातारी जवाहरलाल नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस जेनिम्स इम्फाल की हौजिक ओइरिबा मदी हेना फगत हननबगी मतंगदा ngasi चीफ मिनिस्टर नाम खेम चाना मरी लेनबा ऑफिशियल सिंग उनदुना खनख्रे चीफ मिनिस्टर की सेक्रेटरीट ता पांगथोकीबा वारी सनाबदुदा मणिपुर लेंगा की कमिश्नर हेल्थ जेनिम्स की डायरेक्टर फैकल्टी मेंबर मसोंग मकोकथोंबा ऑफिशियल सिंग सर्व याकी वारी सनाबदुदा मरुओइना टीचिंग फ्रेटर्निटी अमसुंग इंस्टीट्यूट असिगी एडमिनिस्ट्रेशन दा अहेनबा मीटिंग थमके मसिगी मथक्ता जेनिम्स की इंस्टीट्यूशनल गवर्नेंस मेडिकल एजुकेशन अमसुंग हेल्थ केयर सर्विसिंग हेना फगत हननबगी हिरम सिंग दसु वाफम कया पुखतुना खननैना की हारी जेनिम्स मखाताना चौखत हंदुना हेना फबा मेडिकल इंस्टीट्यूट अमसुंग हॉस्पिटल अमा ओइननबा मतम मतमगी खुदोंचातबा सिंग निंगथिना यिंगसिंदुना चपसाना थबक पाइखतकनी हाइबा वाफम सु चीफ मिनिस्टर की माइकेदगी थमकी हारी इम्फाल की मनुंग चना लेवा जेनिम्स ब्लड सेंटर दंगसी मिशनरी जनेट सजी मैथ्यू फाउंडेशन की मंगा सुबह मपुकुमन थोरंग मरी लेना ब्लड डोनेशन की ममा पांगथोक्रे कंगलीपाक न्यूज चेंगबांगलोब के NTL मिशनरी जनेट सजी मैथ्यू फाउंडेशन स्टेट ब्लड ट्रांसफ्यूजन SPTC मणिपुर मनी जेनिम्स ब्लड सेंटर का खुसमनदुना पांगथोकिबा ब्लड डोनेशन की मदुदा पुना डोनर कुनगनिथोई रोमना EPK थरमदुदा MJSM की स्टेट कोऑर्डिनेटर ngathim गोविंद MJSM की सीनियर युमनम इबोहल MJSM की मेंबर मोइरांग थिम सनायाइमा KNTL की वाइस प्रेसिडेंट अरामबम वेदनाना सरुक याकी नंबोल लेवा एल सानोई कॉलेज लिंखत खिबगी चाही हुमफु मपुम फाबगी डायमंड जुबली सेलिब्रेशन ngasi कॉलेज असिगी मल्टीपर्पज हॉल नंबोल एसिगी MLA TS वसंत कुमार यावना पांगथोक्रे मणिपुर लेंगा की यूनिवर्सिटी हायर एजुकेशन की डायरेक्टर एल राधाकांता कॉलेज असिगी फाउंडर लेखिद्रब एल सानोई की मसुनुपा एल ज्योति मया अमदी कॉलेज असिगी प्रिंसिपल प्रोफेसर W ज्योति मोइना थोरम अदुगी मिथुंगन सिंगोइना सरगाकी कॉलेज असिगी फाउंडर एल सानोई की मितम दलाई सुकदुना अमदी मिनिट अमा तुमिना लेप्तुने काइखुमना बोट पयावना पांगथोकपा थोरम अदुदा कॉलेज असिगी डायमंड जुबली सोवेनियर अमदी कॉलेज की मैगजीन सुफोंकी लोइना पोजीशन लौरखबा कॉलेज असिगी मयरोई हानेगी प्रिंसिपल फैकल्टी अमदी स्टाफ सिंगना खुदोल पिदुने काइखुमना बसोटके लोइना कॉलेज असिगी कर्पस फंड अहुमसु MLA TS वसंत कुमार ना लॉन्च तोबगा लोइना इंडिजिनस क्राफ्ट म्यूजियम संगादुना कॉलेज असिदा खुसिनके थरम अदुगा मरी लेना MLA TS वसंत कुमार ना हाई एल सानोई कॉलेज असिबु माई पाकना बहोनबदा थौदांग लौखिबा लायोख्रबा अहल सिंग अदुना कथोकपा अमगा लोइना होनरंबा सिंग एखोइना निंगसिंग चुंगने कॉलेज असी करंबा मायोंदा चथलगा माई पाकदगी अमदी खुनाई असिगिदमा कॉलेज असिना करंबा कंट्रीब्यूशन तोबा याबगे हाइबदु नैनबा मथौ ताई हाइना माकना फोंदोकी Students
future se kamaya apne same karke aaye STEM education se. How to build careers, how to make them successful human beings, and how to make them compassionate human beings. Empathy over me, aduga loinana kan honaba hard working discipline education that me aduga qualities me aapko apne instigate to option moida tambi option guide to option ai khanjar kara education institutes se whether it is good schools or colleges apne leadership se I would say it's very important, most important in fact. Manipuri Raslila pung thang tamadi moibung khongbagi matangda numit 15 gi chupna chathagadaba workshop amanga seidagi Assam Hozai daliba Manipur Saitia Savagi Hall da hudokre Manipur Culture and Sports Development Society amasung Government Dance College Manipur na silaga pangtokpa thoramaduda Manipur University of Culture gi Vice Chancellor Professor Paunum Gunindro KS Navadif amadi Manipur lenga ki Art and Culture gi Joint Director G Dharmadas na mithungnan singoina sarugyaki workshop asida Hozai dagi Mairoi Chamarom na sarugyagani Makoy takpi tambibagi thabak na Government Dance College ki guru amadi oja singna chathagani workshop hokdopagi thoramaduda Professor P Gunindro na Manipur gi Art and Culture ga mari leinaba wafum kaya mayek singna thamki Technopol District ki More gi mafum kaya da kangdagi sandokpa dengue malaria na chingba laina singdagi ngakthokna bat kuntratrok suba sam rifles na fogging chathaduna section thorang lokhat kiba adugi damak Hill Tribal Council STC na thagat phungturakli STC gi cherol amada launagan balaina sing maruina dengue malaria na chingba laina dagi ngakthokna ba 36 year gi commander major Akas na khongthang adu pai khatpaga loina na STC gi volunteer sing na mating pangki ana laing gi lamda khudong chadaba mayok na ba matam asigumba khongthang asina micham miyam da chawna mating oi haiki S Kolenda Laiva Sam Rifles the Emmanuel Hospital Association ga Kushamnarga Churachandpur District ki Henglep Sub Division Konba Munpi Pulda Medical Amasung Awareness Scheme mapangtokre Kujasing mo ana yek yautana masamu fana laina na buwakalon galoina pangtoki ba thormadu da nupi angang yaw na punamyo chamyang khaida ana laingi khudong chaba fangan ki hairi Hauzik sanabagi pawamu pisari Akampata laiba CO Astro Turf Hockey Stadium da chathariba nirak Super State Level Let Tongam Ivoyai Masing Memorial Hockey Tournament lisingani kunga taruki chahi tara mari makha gi nupa macha final da Mairaba Sikong amadi CO Singjamai Wangma Khetri lekai ani lakliba tang 38 da lamba tongnaragani Manipur Hockey ki meeting makha da Southeast Youth Organization CO na sindura chathariba Hockey Tournament asigi ngasi sanaki ba chahi tara mari gi makha da laiba nupa macha gi hanba semi final match da Mairaba Sikong na TWC Tobum Khopu penalty shootout da Panjal mga ahum na mai thiba piramduna final changmangam ke ani suba semi final match na seyona YCCIC kontha halupu Panjal Nipan Marida mai thiba piduna final yoba ani suba team oike lakliba tang 38 da Mairaba Sikong amadi sewani na final sanaragani amaramda tournament asigi master men's ki final match tasu seyo amadi Mairaba Sikong anina lamba tauragani Thailand ki Bangkok ta ngasidagi hoduna chathariba taran nithoi shuba Asian Age Group Championship lisingani kunga taruki men 100 meter fly 1012 gi event ta India gi mochinduna saruk yakiba Manipur gi athlete Laitonjam Lanchenbana ahum subatare ngasi pangthokiba men 100 meter fly 1012 gi event ta Laitonjam Lanchenbana second yankhai manga ga 10 kuntra manga da panthung pham yoduna ahum subata kibane China na ahan mamasung ani suma mafom kan ke Laitonjam Lanchenba Singjamai mathak thoksom laikai digi housing na Singjamai Wangma Vaigavati laikai dalaiba Laitonjam Kantamite amasung Takhilambam Sonia ni gi machanupani ma housing nongpok mahikol hairiba mahi sangasi da class 11 arts satamle championship asi thasi gi tangkun ga manga fauba chathagani New Delhi da pangthokiba hanba World Cup Kho lisingani kun manga gi Kudmangada champion of Kiba India ki team da saruk yakiba Manipur gi Sinam Rokeshan da
India lengakna incentive oina lupa lakh kuntra gi sanfam pirakle hariba sanfam as India gi timda saruk yakiba khokho sanaroi khudingmakta lupa lakh kuntra gi sanfam asi pungning thogat poina pibane asigumba incentive ki sanfam asi fangmangamba Manipur gi oina sinam rocation na ahanba khokho sanaroi oibangamle haina Manipur Major Khokho Association thadorpa chirolamana khangalakle Hauzik ngasi state asida oikiba ingasagi pau pizari ICA Regional Central Imphal Party की फंगम रिपोर्ट की मतुंगी नंगसी स्टेट अस्त ख्वाइदगी साबी की चांग सेल्सियस डिग्री कुन गतरुक दशमिक मरी ओइके ख्वाइदगी इंगबगी चांगना सेल्सियस डिग्री कुन गनि थोइने नुंगसिता यावबसिंग मनल की चांगना युक्त चादा चामा दुगा नुंगथिलदना चादा मरफुनि थोइ ओइके नोंग चुबगी चांगना मिलीमीटर कुन गतरुक दशमिक मरी ने अरोबदा मरोबा पाउसिंग अमुकना पिजरी Lamdam asigi yelho nga sing yokhatnabagi pandamda Mumbai gi ICA Central Institute of Fisheries Education ga MOU ma khudik pinare haina Fisheries Department gi Director T Fulena Fongdokre Parliament ki nongzumi famda Manipur gi oriba fibam yauna miyam gi maruibe isu kya pukhatkani haina Congress ki MP Gaurav Gogoi na Fongdokre Manipur amasung Nagaland khulai paibasingna Assam Rifles se ambush athakraba matung Manipur da mathau toriba CRPF ki personnel sing amar vehicle da satok sasin taunana bakhangalakre haidi amasung Home Guard personnel sing na taliba demand sing September kungamatoi fawgi manung da thabak ta onthoknaba Manipur lengakta Manipur Home Guard Employees Welfare Association na roiba matam thakre Matangasa bulletin solution jari Manipur miyam gi punsida khwaidigi na maruiba state asigi lepak asigi madi malemgi i pausing ilamak SKTV news pu meeting tadon lebiu. Khomjari.